Mon'n vwar pour dir Prezidan, in al atenn Abu Dhabi Sustainability Week Summit. E mon'n vwar in ekrir, "President says Seychelles is guardian of global marine heritage." Ki savedir marine heritage? Marine heritage includes not only physical resources such as shipwrecks and prehistoric archaeological sites, but also archival documents and oral history. Maritime heritage can also include the stories of indigenous cultures that have lived and used the ocean for thousands of years. Indigenous, ki savedir? Having originated in and being produced, growing, living or occurring naturally in a particular region or environment. Prezidan in dir pour dir nou, nou gardyen global marine heritage. Now, mon annan de trwa pwen pour mwan fer sorti. Mwan, Prezidan i kapab al atenn tou bann keksoz ki i anvi akoz li ki Prezidan pei, mon napa drwa dir li kot i pou ale. Me sa ki i al atenn la, i al atenn lo non Sesel, on behalf of tou Seselwa, konman sa dirizan. Me prezan nou bezwen regarde, see the practical side of things. I parey Prezidan i al koze aletranze. Tou dernyerman, mon'n fer resers mwan. E mon'n nobou rod serten lenformasyon lo bann zil. Mon'n fer resers lo Dahous. Apre nou pou retournen lo sa zafer Guardian of Maritime Heritage la. Dahous, dan lannen 72, 1972, ti pour Timouldi, e Timouldi ti vann sa avek lafanmir rwayal Iran, bann Pahlavi. Pli tar, bann, mon krwar SPPF, ladministrasyon SPPF, ti donn drwa Iranyen pour vann Dahous avek en madanm i apel Madanm Bettencourt, en madanm pli ris, en madanm Franse pli ris ki ti annan dan lemonn. E Madanm Bettencourt avek sa bann fanmir, sa lafanmir rwayal Iran la, zot ti pran ka avek sa zil, ek Dahous. Proteksyon lanvironnman, tou keksoz. Pli tar, zil Bettencourt ti vann avek en biznesmenn Saudi Arabia, Dahous. E sa biznesmenn Saudi Arabia, i li menm li ki ti annan Kempinski. Ex-Plantation. Ozordi, ler nou regard Dahous, ki nou trouve? Dahous in build en sant pour resers. E sa sant i apel Save Our Seas, SOS. Savedir lanvironnman i ganny proteze laba. Son leritaz maritim i ganny proteze Dawos. Akoz i annan bann resers ki ganny fer. Savedir sa zil in ganny itilize dan en bon fason. E ansyen ladministrasyon, letan in donn lotorizasyon pour sorti a en propriyeter pour al lo en lot la, keksoz ki pa'n fer, se pour sa bann dimoun ki aste sa zil Dawos la, pour zot pa vini, pour zot fer dezord kot son marine heritage i konsernen. Savedir ladministrasyon avan i konnen pour dir sa fodre proteze. E in fer sa ek senserite, akoz sa resers ki mon'n fer, step by step, sorti dan lanmer Eden al dan lot, napa gran devlopman ki'n fer laba. E ou kapab al regarde ziska ozordi ler mon pe koze, akoz mon'n koz avek en etranze ki pe travay laba, in donn mwan detay, apre mon'n kestyonn de trwa dimoun ki konn egzakteman ki mannyer sa bann process in ale. Ki'n fer mwan al dan sa direksyon, akoz ler mon tande Prezidan i laba, i ape koz pour dir nou guardian of global maritime heritage. Are we the guardian of global marine heritage? Are we? Mwan mon'n koz lo Dawos. Now, I want to refer to something else. Anba sa ladministrasyon, akoz se Prezidan Ramkalawan ki a latet sa ladministrasyon. I want to refer to Assomption now. Assomption ti ganny dir i pa pou ganny touse li. I pa pou ganny touse. I pa pou ganny lease. E alafen, ki mon pou fer, mon pou met en video pour zot menm ekoute ki mannyer dan bann lannen 2016, 2017, bann tranzaksyon ti pe ganny fer. E ti annan opozisyon ki ti ganny opoze pour Lenn kapab fer devlopman en landrwa kot Sesel avek Lenn ti pou combine together, ti pou en joint operation pour toulede servi sa fasilite ki ti pou annan laba. Mon pou les zot al ekoute pour zot menm. So, ti annan opozisyon ti dir non, annou met lo hold. Pa pou devlope akoz nou pozisyon non alinyen. Zis mazin sa, mon pou les zot ekoute. E la ozordi, Assomption ki LDS i dir pa pou touse, ki zot in fer avek? Zot in donn Qatari pour devlope. Ler SIF, pourtan Prezidan ti a latet, ti dir annou tenir sa pour en an, nou a gete ki lenpak pou fer lo Aldabra, se proteksyon ki ti merit mete sa. Global Maritime Heritage, si nou pe dir nou son guardian, sa ti merit ganny met lanmen lo la sa. Pa fer devlopman lo Lasonpsyon. Sesel, zot ek mwan bomaten? Akoz sa ki mon pe dir, mon konnen ki mon pe dir. Eski nou Global Maritime Heritage Guardian nou? Eski Prezidan in koz keksoz ki nou pe fer dan sa some kot in ale? Sa i bann kestyon ki nou bezwen demande rod larepons. E ler nou pe get lapratik Assomption la, nou war i pa egziste. Akoz SIF menm, parey mon dir, li i patron, Leader of Government Business dan Lasanble Nasyonal, ki dan son parti, i ti dir arete. Lorganizasyon enternasyonal in mele, Prezidan dan konferans de pres i dir zournalis SBC ki'n al dir. SBC ti fer sorti kominike, i dir non, nou zournalis zanmen fer sa. Konmsi mon pa kapab konpran ki mannyer nou kontinyen ganny anbete ek bann keksoz ki pa pe arive. Sanmenm lo premye parti mon ti dir, pour dir sa mental health kanpanny, mental health awareness la, kanpanny i devret, ti'n devret fer depi avan. E la i en sitiasyon kler kot sa i zwe en rol. And nobody will tell me no. Mon bann frer ek mon bann ser, swiv sa pti video ki mon'n rode, mon'n mete, zot a ganny konpran zistwar en pe, zistwar Assomption, kote Lenn ek Sesel ti'n arive, apre ki Lenn ti'n fer nou bokou faver, apre ki mannyer keksoz in ganny met en stop, e apre, annou demann nou lekor ki mannyer nou pozisyon non-alinyen, Qatari in nobou ganny lis, selman nou ti pe dir ek Lenn non, pour nou pozisyon non-alinyen, nou pa pou kapab les Lenn vin fer sa aktivite laba. Zis swiv sa video. Seychelles has had a long relationship with us. During the Cold War, they very closely paralleled India's non-aligned policy, maintaining a close relationship with the Soviet Union and the United States at the same time. It was ruled by a socialist party for much of its early history. And on top of that, there's a fairly large Indian diaspora. About 10% of the Seychellois are of Indian origin, and a further 10,000 people, this is a country of 100,000 people, are Indian citizens who work there, mainly in the tourism industry. So we have a very strong relationship with them. You mentioned that we've just given them a patrol boat, but in fact, the first Indian patrol boat, the first Seychellois patrol boat, was given to them in 2005 by the Indian government as well. So in many ways, we're just continuing an age-old practice. We've built their coastal radar system a few years ago. And when Prime Minister Modi made his first Indian Ocean tour, if I remember correctly, in 2015, the first country he went to was Seychelles. So, and of course, it's one of our largest recipients. We are one of the largest providers of aid to Seychelles. You mentioned a number of the projects that we've built there. We continue to have other projects. We built a 1 megawatt solar power project. We help and represent them in international fora on things like climate change, because they're very nervous about the rising seawater level. But I think the biggest concern that we've had, should we say, the biggest hiccup we've had recently was in roughly 2016, 2017, India negotiated the building, the joint building and joint usage for both the Seychellois Navy and the Indian Navy of a wharf and a jetty on Assumption Island, which the ambassador mentioned, which is the southernmost of the Seychellois islands. Yes. And that was opposed strongly within Seychelles, in Seychelles political system, partly because they believed it was breaking their non-aligned tradition. There was some evidence that the Chinese also helped fund some of that opposition. So we had to pull back from that agreement in 2018. It was frozen. It remains in place. The agreement hasn't changed. And I think one of the results was we recognized we needed to build up a greater degree of public support for India, not just do it at a G2G level, but work with the public of Seychelles, in Seychelles, among the Seychellois, so they understand that we are genuinely a friend and we're not really interested in making them a part of a giant geopolitical battle in the Indian Ocean. Though we would like them to share with us, if you wish, make us their dominant security partner in the region. So one of the reasons for the present projects, the donations, the conversations we have, is to build up sufficient confidence that we can revisit that original Assumption Island naval agreement.